G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti lo chehˇ taˍ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ k'oˆ leh, ngaˬ na g'uˇ awˬ hk'e awˬ lawn peu bon lawˬ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui, teˇ shiˉ le, shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ti pa leh kanˉ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ gu faˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ awˬ taw hiˉ kaꞈ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Aˬ, Saˍ laꞈ chehˇ sha laˇ? Chehˇ sha mehˍ. Saˍ laꞈ aˬ ma awˬ lawn cawˬ ve le naˍ? Na nyi tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ma shaˍ ma, ngaˬ hui chi ve nawˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a mawˬ leh le, Facebook awˬ hk'aw g'a mawˬ naˉ le. Hk'e k'o hk'a chi awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui Lahu Media Ministry awˬ hk'aw suh kaꞈ g'a mawˬ leh, hk'e k'o hk'a ngaˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ na daꞈ gaˇ leh naˉ le, yaꞈ nyi gaˬ la teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ma shaˍ ma. Aˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ na gaˇ ve le? Awˬ ti pa leh kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh na nyi gaˇ leh ma. Aˬ, hk'e k'o Saˍ laꞈ hk'aˬ teˇ taw aꞈ shiˍ gaˇ ve leh? Ngaˬ awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ shaˍ ma awˬ ngaˬ shiˍ gaˇ ve awˬ hk'e a, ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo kanˉ ca te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ le, oˇ kaˬ lo kanˉ te caˇ chehˇ-oˬ, kanˉ te caˇ chehˇ-oˬ k'oˆ k'o awˬ hk'e a, ပြဿနာ teˇ hpaˍ, pa haˉ teˇ hpaˍ naˉ ne teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ te caˇ paˍ teˇ g'aˇ leh hk'aˬ hk'e te cawˇ naˍ naˉ ne le. Oˇ hk'e ve a shiˍ gaˇ ve laˇ? Nawˬ hk'e kanˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ပြဿနာ k'oˆ ve pa haˉ teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpuˇ puiˉ a k'oˆ law k'o, nawˬ htaꞈ kanˉ ca laˇ ve agency awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ haˆ haˆ k'ai leh nawˬ hk'e nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve ပြဿနာ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ naˉ ne le. Peuˬ k'o, nawˬ hk'e chi ပြဿနာ teˇ hpaˍ haˆ haˆ peu-e tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ to kaꞈ g'a coˇ caˇ ve naˉ, a coˇ yaꞈ ဌာန te caˇ te leh kaꞈ ca caˉ daꞈ-e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh nawˬ hk'e a coˇ yaꞈ ဌာန htaꞈ caˉ daꞈ tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ k'oˆ law k'o, awˬ baˬ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ cawˬ. Oˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ hk'e NGO awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve, အလုပ်သမားသမဂ္ဂ awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve, အလုပ်သမားသံအရာရှိ k'oˆ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ cawˬ. Yawˇ hui htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, nawˬ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve ပြဿနာ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'oˆ piˇ hpehꞈ-aw mehˍ. Kehˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui kaꞈ chi hk'e caˉ daꞈ tuˬ awˬ pon shiˍ gaˇ ve law k'o, awˬ hawˉ lo comment bvuhꞈ sheˍ leh hk'e na nyi laˇ hpehꞈ-aw mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le shaˍ ma hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ na nyi gaˇ sheˍ a ma le shaˍ ma hk'e k'o hk'e, a ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui kanˉ te caˇ chehˇ-oˬ le. Kanˉ te caˇ chehˇ-oˬ k'oˆ k'o hk'e a, ngaˬ hui kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ yuˬ gaˇ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e g'a te naˍ k'oˆ ve. Nawˬ a hkaw-anˬ yuˬ gaˇ law k'o, chi nawˬ ve kanˉ shehˍ hpaˇ leh jehˬ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh nawˬ hk'e kanˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ kaꞈ awˬ lawn awˬ taˇ maˇ hto piˇ, maˇ jehˬ daꞈ daꞈ te leh, awˬ yanˇ maw chaweh kanˉ maˇ k'ai law k'o, kanˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e nawˬ htaꞈ kanˉ maˇ te tcuh gaˇ ve pa taw, kanˉ hk'aw g'aꞈ tawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ a hkaw-anˬ heuˆ gaˇ k'oˆ law k'o, nawˬ ve kanˉ shehˍ hpaˇ geh k'ai leh hk'a dehꞈ a hkaw-anˬ lawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ maˬ nyiˇ maˬ le k'o, yawˇ hk'awꞈ laˇ-oˬ pa taw bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ cawˬ sheˍ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a ma na nyi gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui kanˉ te paˍ kanˉ ca te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chehˇ haˍ puiˉ law le. Oˇ hk'e oˇ hk'e le maˇ chehˇ sha teˇ hpaˍ ca hpehꞈ laˇ k'o hk'e a, a hkaw-anˬ g'a tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yuˬ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te naˍ naˉ ne. Awˬ tehˬ leh nawˬ hk'e maˇ chehˇ sha, kanˉ kaꞈ maˇ k'ai gaˬ-oˬ k'oˆ law k'o, kanˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ haˆ haˆ awˬ lawn kaˇ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Shehˆ nyi awˬ hk'oˆ mawˬ tuˬ ve, nawˬ hk'e naˍ ve teˇ nyi nyi ceh kaꞈ maˇ na naˉ ne le. Shehˆ awˇ ngaˇ nyi k'ai law k'o, saˍ laꞈ g'oˍ geh k'ai leh hk'e saˍ laꞈ g'oˍ ve naˆ tsuhˇ lehˬ maˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ taˍ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ naˍ k'oˆ law k'o, a hkaw-anˬ yuˬ gaˇ k'o, saˍ laꞈ g'oˍ ve lehˬ maˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le shaˍ ma hk'e k'o, teˇ maˬ cawˬ sheˍ le. Hk'e k'o, chi ve ngaˬ hui လူမှုဖူလုံရေး awˬ moˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi ve kanˉ te caˇ paˍ ga piˇ ve awˬ moˍ k'oˆ cawˬ law le. Oˇ hk'e le teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ le. Hk'e k'o oˇ hk'e le teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, oˇ hk'e le kanˉ te caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve g'a tuˬ awˬ pon naˉ ne le. Hk'e k'o kanˉ te caˇ paˍ ga piˇ ve awˬ moˍ geh hk'aˬ hk'e g'a te caˉ daꞈ ve naˍ naˉ ne. Chi hk'e လူမှုဖူလုံရေး awˬ moˍ shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ moˍ naˉ ne le. Nawˬ htaꞈ ga ve a nawˬ g'a hkanˍ gaˇ ve naˉ ne le. Chi hk'e nawˬ hk'e yawˇ hui ga laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'oˆ law k'o, nawˬ kanˉ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ g'a ve g'aˇ hpfuhˇ ရာခိုင်နှုန်း teˇ hpfuhˇ awˬ hk'e လူမှုဖူလုံရေး shaˉ naˉ k'oˆ ve cawˬ oˇ kaˬ lo g'a ca keu ve k'oˆ ma. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ law k'o naˉ ne le, 100 ve awˬ hk'aw lo 5 ရာခိုင်နှုန်း g'a keu ve naˉ ne le. Chi hk'e keu a law k'o, nawˬ pa haˉ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ la ve maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ ပြဿနာ naˉ ne pa haˉ teˇ hpaˍ cawˬ la law k'o, nawˬ hk'e နစ်နာကြေး htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve maˇ k'oˆ naˉ ne le, yawˇ hui keu tcuh laˇ ve a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ keu law k'o, chi လူမှုဖူလုံရေး awˬ moˍ hk'e nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ cawˬ sheˍ shaˍ ma le, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ na nyi gaˇ sheˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ kanˉ te caˇ tuˬ dawˇ nyi-a ve pa taw naˉ nyi le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, aˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo kanˉ te caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ nyi puˍ leuˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ-a law k'oˆ ma. Ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ te caˇ ve k'awꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo le, g'a hu taˍ ve cawˬ pa taw, hk'e k'o hk'e le awˬ nyi puˍ leuˉ ve teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ nyi le, ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e gu faˍ cawˇ nyi naˍ naˉ nyi le. Oˇ ve aꞈ shiˍ gaˇ ve le. Awˬ tehˬ leh, nawˬ awˬ yanˇ ponˬ leuˉ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpu tuˬ awˬ pon naˉ neˬ le, nawˬ ve passport teˇ hpaˍ cawˬ, visa cawˬ ve, work permit teˇ hpaˍ cawˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'e taˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ le le hk'a dehꞈ htoꞈ nyi chehˇ a naˉ, nawˬ doꞈ laˇ ve awˬ nyi awˬ hk'e hk'aˬ teˇ nyi g'a tawˆ e tuˬ ve awˬ nyi hk'aˬ teˇ nyi awˬ k'oˆ leh hk'e, yawˇ hui awˬ bvuhꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui bvuhꞈ laˇ ve awˬ yanˇ maˇ ponˬ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hk'e haˆ haˆ k'ai leh, te tanˇ to ve k'o naˉ neˬ a shaꞈ caˉ piˇ tuˬ loˍ ve nawˬ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ caˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ maˍ laˇ law k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'o, 90 nyi biˇ a laˇ ve teˇ pawˆ le naˉ neˬ le, လဝက ရုံး lo k'ai leh, nawˬ hui ve chi te chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'oˆ maˍ piˇ leh, a shaꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi shaˍ ma kaꞈ ngaˬ shiˍ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh, yawˇ hk'awꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shaˍ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn awˬ taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ naˉ neˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu miˬ lo k'ai paˍ maˇ jaˇ-oˬ. Chi hk'e ve awˬ lawn awˬ taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui, yaꞈ puiˉ ngaˬ leh hk'a shuˍ na nyi kawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi k'ai laˇ ve awˬ hk'e shaˍ laꞈ maˍ laˍ kiˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi ve အစီအစဉ် htaꞈ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ ve awˬ moˍ lehˬ, Lahu Media Ministry awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'a ga laˇ ve awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a ga laˇ chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, na nyi hkawˇ na nyi laˇ chehˇ ve shaˍ laꞈ maˍ laˍ kiˆ leh, law nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.